Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 12 tarík Marc 2025, buidbaror hóborot istekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorar fúañti así añí Jamil. Foóila cúrut sai aijjar Arobi hóboror surkí ókkol. Moidhor uttore Labaz ar Dargafara loiyóre maincé aza goré dé rastáre atokbadi Mog bagiye kúli di baade arekbar 24 góntar bútore bon gorí félaiye. Koumi Somaggar sekretari ar Bangladecór toitta hókumotor sodor Doktor Muhammad Yunus Rohingya rifuzi kemor mazé zar. Ponancén Tonan militari kaunsilye bumbari gorí pablik ókkolor gór-duar ókkol báñgi súriyóre luksán gorí félaiye. Boidecór hóboror surkí. Folostini ókkol faní loiyóre duk fadde thaimor mazé Israile hamla gorí Gazar sórot mazé 10 zonor uore Folostini ókkol mari félaiye. Hóboror húlasa. Arkan Moidhor uttore 7 mac lótiyóre bon gorí raikké dé Labaz ar Dargafara loiyóre manúic ókkol aza goré dé rastáre atokbadi Mog bagiye kúli di baade arekbar 24 góntar bútore bon gorí félaiye. Moidhor Tonot 2024 son Ogos macor lótiyóre Hayon hárire atokbadi Mog bagiye kobza gorí baade Labaz ar Dargafara loiyóre manúic ókkol aza goré dé rastáre atokbadi Mog bagiye bon gorí félaiye. 7 mac baade Marc macor 9 taríkor din atokbadi Mog bagiye kúli di baade arekbar 24 góntar bútore bon gorí félaiye dé híyan zana giyé. Yar age militari kaunsil nemere só, ehón atokbadi Mog bagir 4 lombor nemerer fosíntu hela isar gudá ókkol asé dé híinore gáñth hísafe estemal goijjé dé híyan zana giyé. Atokbadi Mog bagiye Labaz ar Dargafara loiyóre manúic ókkol aza goré dé rastáre bon gorí rakí baade Ferampuror Moloi Mosúde gáñth loiyóre faida ókkol hásil goijjé dé híyan zana giyé. Híbaye hela isar gudá ókkol híin 150 lak tiañ dóre diyóre atokbadi Mog bagittú kereya loiyé dé híyan zana giyé. Koumi Somaggar sekretari Antonio Guterres ar Bangladecór toitta hókumotor sodor janab Doktor Muhammad Yunus Marc macor 14 taríkor din cukkurbare Bangladec Koksbazar elaka Rohingya rifuzi kemor mazé zaibo buli Bangladecór Daily Star hóboror midiyar mazé leikké dé híyan zana giyé. Héntu Koksbazar Rohingya rifuzi kemor mazé Rohingyar hál haliyot ókkol saito zaibo. Rohingya rifuzi kemor mazé zaiyóre kemor murubbi ókkol loiyóre dola ói nizor decór mazé wafes zaibar babute ki modot ókkol lagibo dé híyanor babute mocuwara goríbo dé híyan zana giyé. Koumi Somaggar sekretarir fúañti Bangladecór toitta hókumotor sodor janab Doktor Muhammad Yunus ó aibó dé híyan Bangladecór hotá hoibar uzire hoiyé dé híyan zana giyé. Koumi Somaggar sekretari Rohingya rifuzi ókkol loiyóre dola óibo. Ar Dhaka zaiyóre NGO ókkol loiyóre ar Bangladecór toitta hókumotor manúic ókkol loiyóre dola óiyore mocuwara goríbo dé híyan zana giyé. Atokbadi Mog bagiye kobza gorí raikké dé Ponancén Tonor mazé militari kaunsilye Marc macor 11 taríkor din duñjja 2 baze bumbari goríyore pablik ókkolor fañssánor uore gór-duar ókkol báñgi súriyóre luksán gorí félaiye. Ponancén Tonor Kandong farar mazé ekkán jet pléne 500 poñgola bum ókkol félaiye dé híyan zana giyé. Héndilla ekkán mazé atokbadi Mog bagi loiyóre larái solédde hétolla militari kaunsilye dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol loiyóre lagatar hámela gorédde híyan zana giyé. Aikkafor Wabu farar mazé militari kaunsil ar atokbadi Mog bagir dormiyanot lagatar larái solédde híyan zana giyé. Héndilla aró Moidhor uttore Hawar Bilor tana cukor dhake militari kaunsilye jet pléne loiyóre aiyóre Marc macor 10 taríkor din binna 5 baze 13 minitor mazé 500 poñgola bum uggúa félai baade arekbar 5 baze 22 minitot félaiye dé híyan zana giyé. Endilla goríyore zalem militari kaunsilye Arkanor Rohingya ókkolor uore hámela gorédde híyan bordac nuaiyér buli Rohingya ókkole bicí perecanir sáte hoiyé dé híyan zana giyé. Zalem militari kaunsil ar atokbadi Mog bagi duní dhaáiyor dormiyanot mazé larái óiyore mazé hále Rohingya koum ókkolore nissó nabud gorí féledde híyanolla buli Rohingya ókkol bicí perecanit asé dé híyan zana giyé. Boidecór hóbor. Gozar duniyar mazé faní loiyóre duk fadde thaimor mazé Israilor zalem fous ókkole hámela gorí Gozar sorot mazé só zonor uore Folostini mari félaiye. Ar Israile kobza gorí raikké de fossímtu sorot mazé burá maiyafua uggúa só sair zonor uore Folostini mari félaiye. Kula hale milaiyóre 10 zonor uore Folostini mari félaiye de híyan essa nakiye. Israile Gozare gíri rakiyóre hámela gorér. Ar mone hoó de héndilla goríyóre bát salon rade de gesor lain ókkol haçi diye. Híyanot mazé Katar ar Jordane Israile furan felan ókkol estemal gorér buli hoiyóre elzam diye de híyan essa nakiye. Gozar sorot mazé Israile karunor lain ókkol haçi diye de híyanot ar házaror uore Folostini ókkol Romzan mac hále faní loiyóre duk fadde híin dekíyóre Yunisefe beci ocánti zahér goijjé de híyan essa nakiye. Gozat Israile lorai gorí 48,503 zon Folostini mari félaiye. Aró 111,927 zon Folostiniye zohóm faiyé de asé. Israil ar Hamasor lorait goto 7 tarík Oktobor 2023 son lóti 1139 zon mari félaiye de asé. Aró 200 zonor uore dóri logiyói de asé de híyan essa nakiye. Aijjar hás hóbor ede eddúr, ar bícon soóya ar fúnoya biyaggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.